Бу күннэргэ Нам улууһун киинигэр Урбаан сылын арыйар үөрүүлээх сиэр-туом ыытылынна. Миэстэтигэр бастыҥ дьоҕус уонна орто бизнеһынан дьарыктанааччылары чиэстээтилэр, эҕэрдэлээтилэр. Итиэннэ бу эйгэ улууска тэтимнээхтик сайдарыгар инники былааннары торумнаатылар. Александр Колмогоров салгыыр. Үөрүүлээх тэрээһин саҕаланыан иннинэ нэһилиэк олохтоохторугар дьоҕус уонна орто бизнеһынан дьарыктанар урбаанньыттар атыы-эргиэн быыстапкатын тэрийдилэр. Маны тэҥэ предпринимательствонан дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо бастакы хардыыларыгар көмө оҥорор, нэһилиэнньэни араас салааҕа үөрэтэр Эрэл үөрэх киинин тустаах специалистэрэ уһуйуллааччыларын оҥоһуктарын киэҥ көрдөрүүгэ уурдулар. Бэлиэтээтэххэ, маннык үөрэх киинэ республика үрдүнэн үс баар. Манна сүрдээх элбэх киһи үөрэнэн таҕыста уонна онтон кынаттананнар оттон ИП буолаллар. Бэйэлэрин дьыалаларын тэринэллэр. Биһи улууспутун эрэ үөрэппэппит, биһиги республика улуустарын барытын кэрийэн үөрэтэбит. Нам улууһун дьоно-сэргэтэ атыыннан дьарыктанарын ордорор. Ол курдук улуус үрдүнэн быһа холоон 180 маҕаһыын баара биллэр. Хомойуох иһин сорох дьон урбаан эйгэтигэр киирэн баран быраабын ситэ билбэккэ аллараа түспэтэ кистэлэҥ буолбатах. Бу кыһалҕаны туоратар соруктан былырыын координационнай сэбиэт тэриллэн өрө таһаралаахтык үлэлиир. Саҥа саҕалааччылар баран бастаан үлэлииллэригэр биһиэхэ миэстэ суох курдук да. Ону холобура чааһынай дьоҥҥо турдахтарына бу чааһынай дьоннор эмиэ бэйэлэрин расходтарын сабынаарылар сыаналарын оннук же таһаараллар. Ол иһин биһи дьоммут саҥа аһаҕаллыгар бу эдэр оҕолор иҥин үксүлэрэ чэти арендаттан хайааннар төптөрү түһэллэр диэбит курдук. Нам улууһугар урбаан сылын арыйар тэрээһин үөрүүлээх чааһыгар бастыҥ орто уонна дьоҕус бизнеһынан дьарыктанааччылары чиэстээтилэр. Балар ортолоругар Юрий Ермолаев киирдэ. Кини 2008 сыллаахтан дьон төгүрүк сыл сынньанар туристическай базатын арыйан үлэлэтэр. Былырыын манна сэттэ тыһыынча кэриҥэ киһи сынньанан барбыт ааҕыллар. Кини этэринэн бастакы хардыы оҥорор саамай ыарахан кэм. Манна даҕаны естественно улахан тур вложение оҥорон бараҥҥын онно дьэ хайдах хатаан подход булаҥҥын сервис оҥороҥҥун дьаһанаҥҥын үлэлииргит улахан тутулуктаах. Например, баар бастакы үбүн харчын бартын дьэ элбэх тутуу оҥорон баран хатаан тэриммэтэххинэ онтуйун просто хаалаалын сөп. Естественно тэрийэр киһиттэн улахан тутулуктаах. Быйыл маннык курдук кэскиллээх салаалары сайыннарыыга болҕомто ууруллуоҕа. Итиэннэ баар кыһалҕалары туоратарга үгүс үлэ ыытыллара былааннанар. Маны таһынан урбаан сылыгар аналлаах тэрээһиннэр сыл устата ыытыллыахтара. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.